Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Dias Ximenes, husu ba Embaixadór Malázia, Amarizit Zarzit Singh, atu kontinua apoiu fortalese kooperasaun iha área komunikasaun. Governante ne'e agradese ba diplomata Malázia ne'e tanba bele servisu maka'as hamutuk ho governu Malázia dezenvolve área komunikasaun. Expedito hateten kooperasaun iha área média no informasaun entre governu Timor-Leste no Malázia la'o hela iha nivel diskusaun. Estadu Komunikasaun Sosiál, servisu hamutuk ne'ebé durante ne'e Timor-Leste ho Malázia halo iha área komunikasaun sosiál, iha área informasaun ho média. I ha'u agradese tanba ho servisu maka'as señór embaixadór nian, maka ita bele halo servisu hamutuk entre Malázia ho Timor-Leste iha área média ho informasaun. Iha tinan liubá, ita halo asina MOU ida ho Ministru de Informasaun Malázia nian, ne'ebé atu fó formasaun ba jornalista sira, atu halo interkámbiu jornalista Timor-Leste ho Malázia, liuliu entre televizaun nasionál rua, RTTL ho RTM, Rádiu Televizaun Malázia nian, no mós ho Ajénsia Notísia Tatoli ho Bernama Malázia nian. Tantu situasaun servisu hamutuk ida-ne'e, ohin ha'u husu ba señór embaixadór atu nafatin kontinua servisu hamutuk nafatin iha tempu oin mai. I Timor-Leste aprende iha área média nian, liuliu iha simeira boot ne'ebé iha tinan 2025 bainhira Timor-Leste sai membru plenu ba ASEAN, ne'ebé Malázia mak sai uma-na'in iha momentu ne'ebá. I ita aprende oinsá maka iha simeira boot hanesan ne'e, média bele halo kobertura ne'ebé ho di'ak, i esperiénsia barak ita aprende husi média Malázia nian, i nafatin ba oin ita sei servisu hamutuk. Iha fatin hanesan, Embaixadór Malázia mai Timor-Leste, Amarizit Zarzit, hateten relasiona ho Timor-Leste nia entrada ba ASEAN, iha futuru Malázia sei kontinua fó apoiu atu Timor-Leste bele integra ho efetivu iha organizasaun ne'e hodi asegura katak povu bele sente benefísiu sira. Dan dalam perbincangan kami tadi, saya sampaikan penghargaan kepada Bapak Sekom dan pemerintah Timor Leste atas kejayaan sewaktu lawatan Yang Mulia Bapak Perdana Menteri Malaysia tahun lepas. Kerjasama di bidang media itu sudah kelihatan amat efektif, fasilitasi yang amat baik sekali daripada kantor Sekom sewaktu lawatan Perdana Menteri bulan September tahun lepas. Seterusnya, kami pun usulkan tentang perlunya kerjasama itu dieratkan sekarang setelah sudah adanya MOU yang telah ditandatangani untuk kerjasama di bidang media antara Malaysia dan Timor Leste. Jalan di hadapan itu banyak tugasan yang perlu diselesaikan. Sekarang ini kita telah, Malaysia sudah bantu Timor Leste masuk ke ASEAN. Kedepannya kita bantu Timor Leste untuk integrasi secara efektif dalam ASEAN dan sedia untuk mempengerusikan ASEAN 2029, itu aspirasi Timor Leste. Saya yakin kalau Timor Leste terus berada di track yang betul begini, sudah tentu persediaan itu akan mantap. Diplomata ne'e hateten, maski iha dezafiu globál balun ne'ebé afeta ba situasaun atuál, maibé governu Malázia sei kontinua nafatin ajuda Timor-Leste hodi promove dezenvolvimentu no progresu hamutuk.